Manera ku speransa no tin mas. Si despiertas sintiéndote abatido y tu energía está baja, solo respira, sí, respira. Respira. Si tus problemas son demasiado para soportar, las situaciones parecen estar por todas partes, solo respira, sí, respira. El aliento de la vida es tuyo para tomar. Solo inhala y luego exhala y estarás listo para seguir. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar. Cuando las nubes de tormenta se reúnen en tu mente y no puedes encontrar tu camino, solo respira. Cuando el peso del mundo está sobre tus hombros y sientes que podrías quebrarte, solo respira, sí. Respira. El aliento de la vida siempre está cerca. Solo toma un momento para encontrar tu calma. Deja ir el miedo. En el silencio de un solo aliento encontrarás la fuerza para enfrentar la prueba. Sujétate fuerte, no lo dejes ir. Siente la paz comenzar a fluir. Con cada inhalación, deja que el valor se eleve. Exhala, libera los suspiros pesados. Hay un poder profundo dentro. Solo respira y deja que comience la sanación. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar, respirar. Respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira. Respira, respira, respira. Felis, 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 felis meinta. Bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Holanda i otro partinan di mundu. Bon bini den bo programa Djadumingu Spesial ku Coach Glenn aki riba nos pagina di The Great Awakening. Un felis meinta, Shunan. I'm excited about today i mi ta konfia ku bosan tambe ta excited. Esei ta nifiká ku nos bon vibrashonnan ta bai sali eifonan i afektá tur esnan ku ta den e universo aki. Shunan felis meinta. Un felis meinta pa Ingrid Mercelina, Sherlyn Winster, Judira Slijger ku ya kaba a hasi nan mes konosí riba nos comment plane aki. I danki pa esnan ku tambe ku ta den background. Shunan felis meinta! Felis merdia pa esunnan den Europa ya. Awe nos ta bai tin un programa, awe nos ta bai tin Siman pasá nos a tin Reinier Lijfrock den nos programa, pero den e parti komienso m'a tira un tiki lus riba e lokual ku a kontesé na Merka ora ku nan a purba un intentado kontra di e bida di eks presidente Donald Trump. Anto bo mes sa mi kurpa keda ki chikino i ta tin ku sigui riba dje no. Anto awe nos ta bai amplia riba dje pero nos ta bai amplia riba dje ok. Ke mende mi ta konfia ku tin un par di hende tambe ku por deliberá huntu ku mi pasobra ami ta ei pa skucha anto mi ta ei pa duna tambe. Mi ke boso sa ku mi ta vòlg kosnan ku ta pasa na Merka masha di serka pa motibu di e Ascension, pa motibu di lokualnan ku nos ta eksperensiando ku Ascension di 3D bai 5D, tin masha hopi kos mes ku mi sa kaba ku ta bai pasa. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra ta tin diferente kos ku mi tabata sa fo'i aña pasá ku ta bai pasa ku a pasa. Ya, anto tin mas kos ku mi sa ku ta bai pasa. Dikon mi tin asina tantu konfiansa? Pasobra m'a mira asina tantu kos ku a wòrdu predisí ku ta bai pasa e aña aki ku a pasa. Ok? So, e lokual ku a sosodé djasabra siman pasá, m'a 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 bisa mi kasá ku e ta bai sosodé. Anto el a sosodé. Mi mi mand'é públiko, pero el a sosodé. Anto, M'a graba e video, m'a pasa e video pa boso siman pasá, kaminda ku m'a manda un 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 pida di di un programa ku mi tin riba djadumingu, kaminda m'a menshoné si, pero mi no a menshoná e intento di asesinato kontra eks presidente Donald Trump, eks i future presidente Donald Trump. Dus awe meinta vamos a hablar sobre eso. Nos ta ban amplia riba esei awe meinta den bo programa Djadomingo Special ku Coach Glenn riba nos pagina di The Great Awakening. Ken ta excited pa awe? I am excited. I know that I am excited. Si bo ta excited, pone den e E comments ei ku bo ta excited awe meinta huntu ku mi. Ok, bo ta por pasa. Ta un dia nobo, universo abri tur bobo. Un sensashon nobo, awor si nos ta sabi. Nada mas no ta skondi. Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta. Awe mainta nos ta deklará ku Kòrsou a spierta. Nos ta bisa ku Kòrsou ta bai spierta. Kòrsou a spierta. Fe di fe dia promé di yanüari 2024, ora ku nos a kuminsá e programa aki, Kòrsou a spierta. Dus Kòrsou no ta mas lokual ke tabata ta te ku dia 31 di yanüari 2023. Oke? Nos ta un pais ku a spierta. Esei nos tin e programa aki. Um, manera nos a bisa bo, awe mainta nos ta ban trata un tópiko interesante. Nos ta ban trata e tópiko di e lokual ku a kontesé siman pasá na Estados Unidos, na Merka, ora ku nan a purba un atentado kontra e bida di Donald Trump. So awe ainda nos ta ban conversa un tiki. Ya? Pero prome ke esey, eh, nee, wat mi ta bezig ku neki? Yeah. Yeah. Uh, digo pa mas pontino que botar assim pa boa noite bem. Ok, na mi. Ok. Este también que está aquí. Bueno. So, um, manera bosan sa, nos a habri un página nobo ku llama Glenn y Eva. Anto, nos a habri un página nobo ku llama Glenn y Eva. Anto nos a nos a logra den 10 dia haña 1000 friends. Anto nos a pone un video, nos a balia, celebrate, etcétera, etcétera. Dus, anto en conexión cu esey, awe merdia dos or nos ta bay tin un workshop completamente gratis pa e friendsnan ey di e pagina ey. Awor dikon nos ta pas'é aki? Pasobra nos, si bo ta kinan anto bo no a bira friends ku nos riba e página di Glenn i Eva ainda, nos ta enkurashá bo pa bo hasi esei, pa motibu ku nos ta bai sera esun di Glenn so. Pa motibu ku manera mi a splika kaba, nos mi tin mei 5000 hende, anto 2000 ta para warda, pero mi no ta sinti nan. Anto nos a disidí ku awor ku nos ta kuminsá di nobo ku un página ku yama Glenn i Eva, Anto nos ta engage. Anto nos ta enkurashá tur esnan ku ta den tambe pa engage. Ke mende engage significa konstantemente, tur dia, tur dia mi tin kos ta post òf mi ta hasi pregunta òf mi ta pone video, etcetera, etcetera. Anto nos ta hasi nos bèst pa kontestá tur esnan ku. duna un comment, etc. Ora bo mil hende, do tiki. Awor ke nos yega 1400 kaba. So, e ta bayendo rápido. So, pa e motibu ei nos ta selebrá e logro ei, nos ta duna e hendenan ku a friend nos òf a aseptá nos friendship riba e página di Glenn ku Eva, nan ta haña e workshop aki kompletamente grátis awe mèrdia dos or, ku ta ocho or ora di Hulanda. So, si bo ke partisipá na e workshop aki, friend nos awor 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 aki si bo no si bo no a friend nos ainda riba Glenn y Eva hasi esei ya bo tambe por participa. Na momento ku bo hasi esei bo ta bai riba mesora bo ta bai riba e event di e kos aki anto bo ta bo ta primi going anto nos ta manda e link pa bo. Ok, completamente gratis. Y na momento cu e workshop aki caba, e video nos ta bahe, ke men e video aki no ta bai ta available pa niun hende sigui wak. Of eso si bo tin planea bisa, no, mi ta wak despues toch, bo no ta bai. Ok? Anto, pues tuma bo nota di esey. Ok? Bueno, laga nos ban awo den nos uh, tópico di awe. Anto e tópiko van vandaag, el tópiko de hoy, nos ta ban papia tokante este ke sta aki. Kiko nos por saka for di e suseso aki? Kiko nos por saka for di e suseso aki? Kòrda, sinti bo liber awe pa reakshoná, ya? Um, sí, het ik. Sinti bo liber pa bo reacciona. Ok? Kiko ta pasando aki? Eso. Ok. Sinti bo liber pa bo reakshoná òf hasi pregunta awe mente, oke? Nos ta ban amplia riba e suseso aki. Ta asina ku siman pasá, mei mei di e rally na den un dje statnan aya na Merka, na Estados Unidos, tabata tin un intento di asesinato kontra di Donald Trump. Um, nos tur sa, tur hende ku ta wak e programa aki sa kaba di ku pasa. Pasobra tur tur lokual ku pasa na Merka, rònt mundu bo ta hesa. Anto esaki ta un suseso grandi, grandísimo. Um, kiko nos por saka for di e suseso aki? Ami, mi ta bai duna bo mi take kiko ami ta saka for di e kos aki. Ok? Number uno, E no ta un sorpresa pa mi. Ok? Um, ma keda, pero e hecho, mi ta bisa un kos hopi, hopi formal. E hecho ku el a keda na bida, nan no a mat'é, a hasi ku e loko, e manera ku mi ta mira e kos aki, mas bunita, mas grandi ainda. Mi tabata sa ku nan ta bai intentá òf nan ta bai tir'é. Mi tabata sa. Um, pa motibu di mi, dor ku mi ta studia Andy Ears, anto mi ta studia hopi di e light, light workers nan rònt mundu. Anto entre e light workers nan, pasobra tin tin multiple gift. Multiple gift. Nos tur tin gift. Donnan ku nos tin ku connect ku nos higher self, kual ta nos mes, nos soul, pa asina nos por kuminsá pone nan den práktika. Ok? M'a deskubrí unu di mi ku mi ta praktikando, vooral awor aki ku mi ta coach. Mi ta splika bo un beki kiko ta esun di mi. Eigenlijk m'a bisa bosan, DJ. Pero, um, Dor ku aña pasá mi tabata studia diferente di e light workersnan aki, enton ta tin tin diferente, tin medium, tin diferente pa menshoná. Anto un di nan ta challenge, channeler, channelers. Channelers ta nifiká ku e persona aki, mi ta spera ku bo no tin lègen, ami tin lègen pisá aki nan. E persona aki en cuestion ta channel un ser cu no ta aki den e realidad planeta Tera aki. E ta sea den futuro òf den pasado. Ok, tin hende ta channel, por ehèmpel, m'a wak un guy ku ta channel un ser di futuro. Awor nos ta bisa asina, pasobra ora ku nos no ta den e kurpo aki, no ta eksistí pasado ni futuro. Tur kos ta presente. Ke mende bo por mira pasado plus futuro den bo presente. Ok? Anto un otro kos tambe ku ta realidat, ta posibel ku bo ta eksperensiá pasado, presente i futuro simultáneamente. Awor si bo puntra mi, splika mi kon e kos ta, mi no por. Mi sa si di ke ta bèrdat. Mi no por splika be, pasobra mi no ta na e lugá ainda pa mi splika be. Ok? So, mi ta dis duna bo un tiki di background di di e lokualnan ku mi a siña. Anto channeler ta un kos masha fasinante mes. Anto mi a bin deskubrí ku ami tambe ta un challenger, channeler. De fakto nos tur ta channel. Pero foral komo músiko, komo kantante, komo spreker, mi ta un channeler. Ok? Anto e kos ku mi a bisa bo ku mi ta bai bisa bo ta lo siguiente, M'a deskubrí ku la nos bisa si mi ta kombersá ku abo, si la si mi ta coach un hende, mi ta connect ku su higher self. So, ke mende mi ta mi mi ta coach bo. Anto bo higher self ku ta bo soul ta connect ku mi. Anto via di mi e ta papia ku abo. M'a eksperensiá e kos ei masha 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 fuerte mes. Ok? Anto un kos tambe m'a eksperensi'é den e programa aki. Riba djadumingu m'a eksperensi'é dos bia masha fuerte mes kon mi ta papiando pero mi ta mi sa ku no ta mi ta papia, mi ta bezig ta channel. Ok? Dus nos tur tine. Dikon mi ta Sintié pasobra dor ku mi ta traha riba mi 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 higher self spiritual. Na mi duna boso kon bo ta hasi esei? Dor di meditá, dor di bebe hopi awa, dor di no kome kumindanan ku ta pone ku bo bo sensitividat ta bira dòf. Manera por ehèmpel, fo'i dia diesinku, djaluna, sinku mi? Djaluna ta ta diesinku siku mi. Djaluna òf ta dja, si, un dje dia den. M'a kuminsá ku mi ayuno di bebe awa so kome un bia pa dia. Ok, mi ta kome, anto mi ta kome nada di pasta, nada di pan, nada di aros, solamente berdura ku fruta. Ok, so ora mi traha un salada, mi traha un salada di berdura ku fruta, bo sa. Anto mi ta kome hopi light. Anto dor ku bo ta kome light, dor ku bo ta bebe hopi awa, bo kurpo ta alkanalisá. Anto esei ta hasi bo mas sensitive pa vibrashon spiritual. Anto esei ta hasi ku bo gift, bo gift komo soul ta sali bin dilanti mas mihó. Anto mi ta enkurashá bo pa bo hasi esei. Esunnan ku ke sa mas di esei, mi por duna bo sierto tipnan. Mi no ta un eksperto, pero mi sa. Ok? Mi no ta pretendé tampoko. Awor aki mi ta, mi ta, mi ta profilá mi mes komo coach personal, spiritual, relashonal, matrimonial. Ok, esei ta lokual ku mi ta hasiendo awor aki. Dus ora mi bisa spiritual pasobra mi ta siña hende kon pa konektá ku su spiritualidat, no su religiosidat. Esnan ku ke? Nos, nos, e journey aki nos no ta imponé riba hende. Bo sa manera tempu nos ta ta den religion, bo ta imponé e religion riba hendenan. Bo tin ku, bo tin ku papia ku nan pa nan kombertí. Nos no ta hasié. Nos ta gewoon papia, anto esun ku ta open, nos ta connect kuné, anto si e ta open pa hasi pregunta, nos ta nos ta splika. Si bo ripará den e programa aki, di fe dia promé di yanüari ku mi ta den e programa aki, niun bia mi pone preshon ku bo tin ku kambia bira manera mi. Never. Pasobra nos no ta hasié. No ta existi evangelisacion den e journey spiritual cu mi ta den aki. Niun no ta así. So, Pa mi bai bek riba e asuntu aki di Trump, kiko nos por saka afó? Um, manera mi a bisa, for di aña pasá mi a bini ta studia channelersnan. Anto nan a bin ta papia hopi kos. Un di e kosnan ku nan ta papia pa motibu ku e entrevistadónan, dor ku nan ta merikano, nan ke sa ki ta bai pasa ku futuro di nan pais. Anto nan ta puntra e ser ku tabata papia via di esun ku tabata bezig ta channel. Anto ta tin diferente informashon, pero un di e kos ku mi a pone, ku mi a paga tinu riba dje, Kuantu di nan ta bisa e mesun kos? Awel, nan mi splika bo un kos. Tur ku m'a skucha sentenares. Tur ta papia mesun kosnan. Voral di elekshon. Voral di elekshon. Awor, ta importante pa bo komprondé, dor ku e sernan aki ta mira futuro, Nan por bisa nos kiko ta bai pasa. Por ehempel, nan por bisa bo aki un aña tal hende ta bai hasi un daño grandi na mundu. Cual ta locual cu nan ta mira. Pero nan ta splica bo Si e pueblo lanta fo'i soño, hasi lokual ku nan tin ku hasi, nan ta pone ku e vibrashon den mundu ta kambia, pone ku e lokual ku nan ta mira ku ta bai pasa por keda sin pasa. Dikon? Tempu ku mi tabata ta den iglesia ta tin un kos ku nan ta yama profesia. Ok? Gran parti di channeling ta locual cu den iglesia cristiana nan ta yama profecia. Pasobra mi tambe tabata profetisa. Mi tabata profetisa dos manera. Pasobra den iglesia tin profeta y tin profeta. Tin profecia y tin profecia. Profecia. Mayoria hende cu ta yama nan mes profeta den iglesia no ta profeta. Profeta. Mayoria hende ku ta profetisá den iglesia no, realmente no ta profetisá. Ok? So, e lokual ku iglesia ta yama profeta i profesia, ta lokual ku den mundu spiritual nos ta yama challenging, challenge, channeler, channeling, channeling. Tur hende ta channel, abo tambe. Pero si bo no ta konsentrá i hasi e kosnan pa bo connect ku bo higher self, bo no ta deskubrí ku bo ta hasié. De fakto, tur dia, tur ora nos ta channel. Laat mi duna bo un otro ehèmpel. Por ehèmpel, Ultimamente tin hopi papia tocante di manifestacion. Mi ke manifesta kiko, mi ke manifesta kiko, mi ke siña manifesta. Bo sa cu niun hende no mester siña manifesta? Ayera toevallig den mi soño mi ta tin un conversacion cu mi higher self anto ta splica mi kiko con ami tin cu manifesta. Anto el a simplifique pa mi. Awor mi sa bo den mi soño, realmente ta den mi soño, pasobra nos alma no ta drumi, ta nos kurpa físiko ta drumi. Niun hende, niun hende no, niun hende ku ta eksistí, e hende no ta drumi. Ora bo ta, ora bo ta kere ku ta soña, bo ta soña, ta un kos ku ta di gaña gaña, bo soño ta realidat. Bo ta, bo ta, bo ta bandoná bo kurpa, anto bo ta bai kaminda, bo ta bai kaminda pa bo soño. Bo, anto ku bo, nos ta yama el e soño. Kualke dia mi ta bai amplia riba esei. Dus nos alma no ta drumi. Doesn't exist. Ok? So, nos tur ta channel, nos tur ta manifestá. Ta parti di nos naturalesa komo alma. De facto, si bo studia bo bida manera e ta awor aki, ta bo manifest'é. Bo bida actual ta un reflexion di abo. Kico ta nifica manifestacion? Manifestacion ta nifica bo ta crea. e persona ku abo ta. Let me repeat myself. Bo ta krea e persona ku abo ta. Ok? E ta un tópiko masha amplio mes ku nos por papia riba dje. So, si bo ta den, si bo bida ta un bida ku bo ta kontentu kuné, ta bo manifest'é. Ta bo kre'é. Si bo bida ta un bida ku bo no ta kontentu kuné, e ta frustrante, ta bo manifest'é. Awor, ora ku nos bida ta alegre, kontentu, den mayoria kaso nos ta bisa ta mi mes hasié. Masha poko òf e e e porsentahe ku ta bisa mi ta felis pa motibu di tal hende ta ménos. Pero ora ku nos bida ta bai manera ku nos ke, nos ta bisa ta mi a kree, lokual ku ta bèrdat. Pero ora ku nos bida no ta bai manera nos ke, nos ta bisa ta nos mama, ta nos tata, ta nos tio, ta nos kasá, nos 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 skol, nos kiko, nos kiko, nos tòrna, nos bolbe. No, it's you. So, mi tin bon notisia pa bo. Mesun kos ku bo por krea un bida ku bo no ta gusta, bo por bo por kambi'é krea e bida ku bo ta gusta. That's your power. Bo ta poderoso, bo ta ser divino. Bo ta Dios. Experienciando e planeta Tera aki. P'esei e dos cosnan di mas importante cu bo tin cu descubri ta ken bo ta, bo tin cu redescubri ken bo ta y kico bo bin a sigui. Bo sa kiko ta pone ku bo no sa ken bo ta? Bo ta preokupá ku e kosnan di mundu. Ki mi ke mena ku e kosnan di mundu? Bo ta preokupá ku bo asuntu matrimonial. Bo ta preokupá ku bo asuntu relashonal. Bo ta preokupá ku bo asuntu di trabou. Bo ta preokupá ku bo asuntu di salario, finansiero. Bo ta preokupá ku asuntu di ku bo tin outo òf bo no tin outo. Bo ta preokupá ku bo salú. Bo ta preokupá ku ki ta bai pasa ku gobièrnu. Bo ta preokupá ku kiko hende ta pensa tokante di bo. Bo a mira kuantu kos bo ta pone bo atenshon riba dje ku ta pone ku bo no tin espasio pa bo focus riba ken bo ta i kiko bo a sigui? You understand? So, ami ta un persona ku, nan mi splika bo, mi ta kasá, mi tin famia, mi ta biba na Kòrsou, pero mi bida ta basá riba mi soul. E kos di mas importante ku mi kasá, ku mi famia, ku mi plaka, ku trabou, ku ku sosiedat ta ami komo sel, komo soul, komo alma. Anto mi por bisa bo, mi ta un hòmber sumamente na pas, sumamente felis, sumamente satisfecho ku mi bida. Si bo, si mi bisa bo kuantu kos mi ta hasi pa dia, bo no ta kere. Mi ta lanta tur dia tres ora di madrugá. Tur dia. Mi ta traha mas ku diesdos ora. Ora mi bisa bo traha ta nifiká mi ta studia, mi ta coach, mi ta train hende, aparte di esei mi ta hasi mi trabou di kas. So, ami ta na kas, mi no ta traha pa niun hende. Mi no tin un salario. Pa dos aña i mei mi no ta tin entrada. Aktualmente mi a kuminsá haña entrada. Tiki tiki. Pero entrada finansiero no ta preokupá mi, mi no ta hansha. Pasobra mi a deskubrí ku entrada, plaka ta na mi disposishon. Abo tambe. Nos no mester kore trae plaka. Tur lokual bo ta kore tras dje ta nifiká ke ta korendo ta bai laga bo. Nos mester manifest'é. So, kon mi ta manifestá esaki? Dor di no preokupá kuné, ya, anto krea e produkto ku mi mester òf e produktonan ku mi tin mester ku ta atraé. That's it. Anto give. P'esei mi tin workshop por nada. Ta di, di dos workshop por nada ku mi ta bai duna. Mi workshop no ta kosta plaka. Mi ta hasi por nada. Pero e workshopnan ku mi hasi por nada ta trese kliente pa mi. So, mi no tin mester hansha pa, pa, pa plaka. Abo tampoko. You understand? So, tur eseinan ta kosnan ku mi por siña bo. Mi por siña bo pa bo deskubrí ken bo ta i ki bo a bin hasi akinan i kon pa bo kana e trayektoria aki. Ok? So, dus, si bo ta preokupá ku e kosnan mundano, ora mi bisa kosnan mundano, ta nifiká e kosnan ku e sistema aki a kondishoná nos pa kere ku nos tin mester nan. No. Pa tur esnan ku ta biba nan bida rutinariamente, ki mi ke mira rutinariamente? Bo tin ku lanta mente trimpan? No, bo tin ku lanta no. Wèker ta lanta bo. Tur tur hende ku ta wèker tin ku lanta nan, bo tin problema kaba. Anto bo tin ku trecha yu òf bo tin ku trecha bo mes pa bo sali den e tráfiko pa bo yega trabou trimpa. Pa bo hasi lokual ku bo tin ku hasi tur siman, aña den aña afó. Topa hendenan ku bo no ta gusta. Ya, despues bo sali trabou den tráfiko atrobe. Pasa panaderia, pasa supermarket pa bo yega kas. Si bo tene muhé, kisas bo tin bo tin bai buska muchanan for skol òf for krèsh òf donde sea. Yega kas bo tin ku kushiná, bo tin ku ruim òp, anochi bo ta kansá kansá. Djis bo ta bai drumi, pakiko? Pa bo su manisé bo kuminsá ku e mes rutina. You understand? E tipo di bida ei a wòrdu diseñá pa pone nos mente ta okupá ku kosnan di mundu, okupá, okupá. So, e nan a kondishoná nos pa nos ta pre ekupá, preokupá ku e bida ei pa asina nos no por tin espasio pa nos por focus riba ken realmente nos ta, anto connect ku nos divinidat. Ami a stop e 2009. 2009 mi a stop di traha pa kompania. You understand? So, laat nos bai bek na e asuntu di Trump. Pa e motibu ei mi tabata sa ku e kos ki ta bai pasa. Ke mene e no a koe mi di sorpresa at all. At all. Ora mi yega kas, unda mi a bai e dia ei? Mi a bai, mi a bai graduashon di mi nietu. Anto ora mi yega kas, mi a haña e notisia. Pasobra mi ta subi mi laptop promé ku mi drumi. Ok, mi a subi mi laptop, mi haña e notisia. Mi di, ate, Mañana mi casá, mi di cu Dushi, bo ta corda tal tal dia mi a bisa bo tal tal cos ta bay pasa cu Trump? Mi di cu mi si, mi di cu ne, a ta pasa aki, pero e ta na bida. Ok, ok, laga nos bay, laga mi bay duna bo mi take riba kico nos por saca for di e suceso aki. Laga mi splica bo un cos, Trump mester Trump su calling ta pa e ta Trump di fe dia cu el a bira presidente na 2016. Bo sa cuantu yu Corsou ta bisa a bisa cu Trump no ta bay gana? Ami ta sa cu Trump ta bay gana. Dicon? Ami ta un hende mi ta studia Merca. Mi ta studia Merka. Mi ta siña masha hopi di Merka. Mi ta mira hopi kos adelantá pa motibu ku mi ta studia Merka. Mi no ta preokupá ku asuntunan di Merka. Mi ta mi ta studia Merka, susesonan di Merka, pa mi por midi lokualnan ku mester wòrdu midí ku ta bai pasa si òf no. Ok, dikon? Pasobra Merka ta un di e paisnan, òf e pais number uno ku ta, kiko ku pasa na Merka ta afektá nos, ta afektá mundu. Si un kos pasa na Merka, e ta afektá mundu, afektá nos. Mas lia si un kos pasa na Holanda, ku nos ta konektá kuné, ku nos tin pasport hulandes. You understand? Ok. Nos tur konosé masha hopi intento di den pasado di terorismo ku a tuma lugá na Fransia, na na Fransia por ehèmpel, na Italia, na Inglatera, na paisnan Rusiano ei, masha hopi mes den pasado. Pero ora ku nan a pasa, nos ta wak notisia, pero e no a afektá nos. Pero manera esun a pasa 9/11 na Merka, el a afektá, paralisá henter mundu. You understand? Dikon mi ta studia susesonan na Merka? Awor mi no ta studia nan pa nan kansa mi, mi ta studia nan djis pa mi ta al tanto, pa mi ta a step ahead. Ora tur hende ta preokupá ku e kosnan di mundano, ami ta ami ta focus riba kiko ta e kosnan ku ta pasa. Por ehèmpel, mi tabata ta sa ku Covid ta bini promé ku el a yega. Mi tabata sa ku na 2020 Covid ta bai paralisá mundu. Ami a prepará mi p'e. You understand? So, ora ku na 2016 ma mira e elekshon, ma studia elekshon, mi ta kòrda mi ta ta na Merka, na Merka no, mi ta ta na Aruba dia ku um, mi kesta ta 21 di novèmber 2016. Anto mi ta sinta wak e elekshon, Mi tabata mi so den kamber na Aruba kaminda mi ta ta. Anto mi tabata sa ku Trump ta bay gana. Anto Trump tabata ta e homber mas impopular ku ta tin. Hopi hende no ta gusta Trump. Pero nan no ta gust'é no pasobra e ta mal guy, pasobra e tabata ta rough i tough. Trump no tabata papia manera un presidente. E ta bruto. E ta su mes. Pero su curason ta na e lugar corecto. Ok? Pa esnan ku no sa, durante e kuater aña, si bo hasi un estudio di e presidentenan di e ultimo dies añanan, tur ta tin guera. Tur. Durante e kuater añanan di 2016 pa 2020 no ta tin niun guera den mundu. Tur e paisnan terorista kontra di Merka ta tin miedu di Trump. Nan ta tin respet di Merka. Ami bisa bo sa un otro kos. Trump ta e úniko presidente ku a bai NATO, kual ta e organisashon ku Merka ku Europanan a uni huntu pa forma un moketa grandi di ehérsito i arma kontra kualke otro pais ku no ta den NATO si nan disidí na lanta kabes kontra kualke pais den mundu. Pero ke a pasa? Trump a bai na un un encuentro que ta tin na NATO den nan convencion grandi yen publico anto bisa nan e koe ta riba internet bisa nan tende bosnan ke proteccion contra di Rusia contra ken pero nos ku ta americano ta paga mas tanto placa pa bosnan bosnan ta paga nada it's unfair. Anto mer Trump di ku nan boso di ku paga mas tantu. Bisa nan den nan kara, niun otro presidente no hasi koi. Trump hasi. Ok? Trump a drecha relashon ku China, pone ku China. mester a tene kuenta ku Merka. Ok? So, ekonomia tabata mihó despues di hopi aña, e kuater añanan ku Trump tabata sintá. You can check that out for yourself. Un di e otro cosa ku ta problema na Merka ta e, e como ta bisa, border, grens. Durante e tempu ku Trump tabata ta presidente, e border tabata mas safe. E kuater añanan di Biden, nos a konosé dos guera ku ta mayor, esun di Ukraine kontra Rusia, anto esun di Israel kontra e palestinonan. Biden. Ekonomia bai patras, e borden a bira peligroso. I mas hopi otro kos mas. Awor kiko a pasa? Trump, lokual ku mi ta kere tambe basá riba informashonnan, Trump a mester a gana elekshon di 2020, nan a hòrt'é di elekshon. Mi por prueba esei, pero mi ta bai den dje. Nan a hòrt'é. Ok? Dikon Trump mester ta e hòmber awor aki skohí pa ta e presidente na Merka? Si tin un hende ku nos por siña di dje ta Trump. Trump a komprondé su calling anto e ta fiel na dje. Nan mi splika bosan dikon. Pasobra Trump ta un hòmber ku plaka, e no mester di e plaka di presidensia. De fakto, e plaka ku e ta suppose di gana komo presidente un ta nada kompará ku e lokual ku e ta bal. Trump ta un multibionario. E no mester di ta presidente. Anto media, ya, tur e establecimentonan mayor di Merca ta contra Trump. FBI, Secret Service y tur e otronan. Comercio. E personanan cu ta multibionario cu ta controla e gobierno di di Biden tur tabata ta contra di Trump. A pesar di esey el a gana 2016 te 2020. Covid, mi ta bisa bo cu, mi ta bisa bo cu confiansa, Covid a wordo inventa pa Trump no gana eleccion. Mi por prueba esey. You understand? Pero, kòrda bon, e hòmber aki por a bai bisa mi kuater añanan tabata e mihó kuater añanan di e presidensianan di Merka. Anto lo maya koe. Pero ke el a hasi? No. Di 2020 pa awor aki e hòmber keda kampañá. Nan a hasi tur kos pa strob'é. Anto ora ku nan a mira ku su popularidat ta kresiendo apesar ku Biden ta sintá den White House, nan a kuminsá usa asta leinan manera arma kontra dje. Ok. Trump no ta tin mester di hasi koki. Pero di kuenta si e pasobra e ta un e ta un homber patriótiko ku ta stima su pais. That's it. Nan mi splika bo un kos. Ora un hende deskubrí su calling, ta e mihó kos. Ora bo deskubrí bo calling, bo calling ta duna bo kurashi. E hòmber aki no tin miedu di muri, pasobra e sa ku su calling ta proteg'é. Tur kos ku nan por a hasi kontra Trump, nan a hasi. E úniko kos ku nan no, ku a sobra nan pa hasi, ta mat'é. Anto esei nan a purba hasi. Djasabra siman pasá. Ni esei nan no a logra. Awor laga nos ban na e suseso, pasobra mi a studia i mi ta studiando tur e evento di ku a sosodé e dia ei. Tur lokual ku a sosodé riba e dia ei ta prueba ku e kos ei tabata planiá. Paso tur lokual ku no mester a sosodé a sosodé riba e dia. Tur kos ku no mester a sosodé a sosodé riba e dia. Ya mi duna bo ehèmpel. E distansia kaminda e supuesto hóben di binti aña tabata ta riba un dak. Tabata ta riba un, e distancia tabata un distancia cu ken cu ta por mek y tira e hende cu e ke tira. You understand? Y especialmente si bo ta un sniper. Un sniper ta nifica un francotirador, ta nifica un hende cu no ta hera. Pero e mucha ki di binti aña. Ok? Anto, E públiko tabata bisa polis, Tin un hòmber riba dak, anto e tin un arma. Un ora delantá. Tende shon nan ta masha hopi kos tin ku ta prueba ku e koki tabata planiá. Te ainda Ta un hende m'a tende bisa ku e kos aki ta planiá. El a papi'é. Ta Candace Owens, bo tin ku wak e, un muchacho ku lo skur. E yama Candace Owens. Úniko hende ku ta durf bisa e kos manera e ta. Tende, bo mester ta hopi, dispensá mi palabra, mi ta usa un palabra fuerte, bo mester ta hopi estúpido pa kere Ku e ku e tabata ta djis un intento. E tabata un kos planiá. Ora bo tende no di secret agents, FBI, ta protehá un dignatario di un pais na Merka, e koe no por sosodé dje forma ku el a sosodé. Nos ta bebe den, nos ta bibando den siglonan 24. Un ta tempu di um, John F. Kennedy, ku ta añanan 60. Nos ta biba den 2024. Nos ta biba den e tempu di mas safe ku tin. No ta tin niun manera pa e intento ei a tuma lugá di e forma ku el a tuma lugá. So, tur kos ta indiká ku e kos ei tabata planiá. Pero dikon Donald Donald a bisa e kos aki den e convention republicano djaweps pasá? Mi ta suppose di no ta akinan. I e tin rason, pasobra nan a plania pa mat'é. Si bo wak e video bon no, Donald Trump a bira su kara. Si bo wak e video, e video ta asina aki, el a bira su kara, bira su kara bek. Si el a keda ku su kara birá, Le bala lo a kuele den su orea. Dor ku el a bira mesora, e bala a mishi ku su orea. It's a miracle. E homber aki no ta suppose di muri. Nan a plania pa mat'é si, pero e no, e ta, no, suppose no, e ta suppose di muri, pero e tabata butá pa e no muri. You understand? Si nan a tira Donald Trump, un guera civil lo a cuminsa djasabra siman pasa. Garantisa. Y esey ta locual cu nan tabata ke. E gobierno cu ta den White House. Kut ka kut, nan sa ku nan ta bai pèrdè, pero nan no, nan a disidí ku nan no por laga Donald Trump bira presidente atrobe. Ainda nan ta kla kuné. Pero nan ta den problema kaba. Dikon? Pasobra nan intento a faya. Pasobra e siman ku ta bini aki, e direktora di Secret Service tin ku bai dilanti di kongregashon. Anto nan tin hopi pregunta p'e. Ok? So, e punto ta mensen, Merka manera nos konosé awor aki no ta bai ta meskos despues di elekshon. Anto mi por ta robes. Apesar ku Donald Trump, ey tur kos ta indiká ku Donald Trump mester gana. Pero tin algu ta bai sosodé ku probablemente Donald Trump no ta bai ta e presidente, ni tampoko Biden. Mi por ta robes. Dikon? Pa motibu ku no lubida ki mi a bisa. Apesar ku tur kos ta indiká ku ta esei ta sosodé, ku e ta bai bira presidente, Kos por kambia. Awor dikon mi ta bisa boso esaki? Pasobra di lokual ku mi a tene di e diferente channelersnan ta esei, ku niun di dos no ta bai ta presidente. So, dikon mi ta bisa bo esaki? Pasobra ora ku e sosodé, si e sosodé, pa bo kòrda ku mi a bisa bo. You understand? Ami ta bisa locual cu mi ta sinti y mi ta kere. Mi no ta sinti mi malu si e cos bira diferente. Na mi splica bo un cos, mi ta bay bisa bo un cos. Mi gusta Trump. Mi stima Trump. Mi tin gani pa Trump ta presidente atrobe. Ami, Glenn Severino Silvani. Because I love the guy. Si bo mira kiko e hòmber ke hasi, Trump, si bo wak e potrèt aki, e potrèt aki a bira e potrèt di mas famoso na Merka. Wak kon e hòmber a saka e potrèt, esun ku ta ta tin e kámara. Trump a haña herida di bala, survive, lanta, Hinsa su moketa na laira, anto wak e bandera su tras. Boy, bo no tin ku e ku e potret aki Donald Trump a gana elekshon. That's it. E e kos ku nos yama e providensia. It was meant to be. El a wòrdu orkestrá. Donald Trump a prueba su mes ke ta un lider di bèrdat. I si bo ripará, esnan ku a vòlg e e convention ku ta tin siman pasá, Donald Trump ta enteramente un otro hende. E ta mas trankil, mas di focus, mas controla y e ta midi su palabranan mas tanto. Donald Trump, ama tende Donald Trump papia na e convention aki pa prome bia manera un presidente ta suppose di papia. Donald Trump ta conoci ke no ta papia, e no ta un presidential person. Pero e ta un hende ku ta buta kos pasa si. Ok? So, kiko ami por bisa bo di Merka? Merka ta un pais peligroso. Merka ta un pais di oportunidat. Merka ta un pais grandioso. Merka ta un pais tremendo. Pero merikanonan, peligroso. Si bo mira kon Esunnan ku ta kontra di Trump, kon e hendenan ki, kon e media kontra di Trump ta gaña e pueblo, ta usa kos. Por ehèmpel, CNN ta kontra di Trump. Si bo wak e convention republikano ku nan a. pasa. Anto wak kon nan a sera e commentsnan. Nan a sera nan comments pa publico no lesa ku hendenan ta papia positivo riba nan website tokante di Trump. Nan mi duna bo un otro ehempel. Ora ku nan a tira Trump, bo sa kiko CNN ku MS, esunnan ku ta kontra Trump a skibi? Trump a kai. Niun di nan no a skibi ku Trump a ta tin un asesinato attempt kontra dje. Asina erg. P'esei mi ta bisa bo, merikanonan, si nan ta malu, nan ta rekete malu, peligroso. Pero si nan ta bon, nan ta bon. Pasobra si bo wak e siguidónan di Trump, nan ta enteramente otro. Enteramente otro. So, kiko nos por saka afó di e suseso aki? Lokual ku nos por saka afó di e suseso aki ta ku tin algu ku ta sostené nos planeta Tera. Ni maske kiko nos hasi tin algu ta sosodendo. Anto e algu ku ta sosodendo ei ta bunita. Nos ta bon protehá. Nos ta bon kuidá. Nos ta den bon kompania. Esnan ku ta ku nos ta mas ku esnan ku ta parse ku ta kontra nos. Ta importante pa nos spierta, pa nos lanta for di soño, pa nos por mira kon bunita bida ta, kon eksitante bida ta. Nos ta na víspera, nos ta den un antesada di kosnan bunita ku ta bai pasa ku nos mundu. Stòp di preokupá ku e kosnan mundano i kuminsá focus riba ken bo ta. Focus pa bo elevá bo vibrashon, pasobra nos ta na kaminda pa wòrdu elevá pa nos por biba nos naturalesa. Nos naturalesa kaminda nos ta deskubrí nos power. Nos ta poderoso. Pero nos no ta poderoso pa nos por kontrolá niun hende. Nos ta poderoso pa nos por biba un bida na pas. Pa nos por biba un bida den harmonia. Anto esei ta lokual te n'e lugá kaminda nos ta bayendo. Kaminda nos ta biba den harmonia, biba na pas ku otro. Ami ku bo no mester kompetí ku otro. Ami ku bo ta uno. Nos ta pertenesé na e mes un fuente ku nos ta yama Dios. Pasobra nos tur ta partíkulanan di e mes un Dios ei. E kurpa aki ku ta e lokual ku ta transportá nos ta pa ta pone ku nos ta mustra ku nos ta separá for di otro, pero nos no ta separá for di otro. Ami ku bo ta uno. Ora ku nos mira otro, nos mester mira otro manera nos ta. Bo ta un ser divino. Bo ta Dios. Mesun kos ku mi. Abo ta ami, ami ta abo. Nos no mester ta enemigu di otro. Amigu ku amigunan no mester ta enemigu di otro. Bisiña ku bisiñanan no mester ta enemigu ku otro. Ruman ku rumannan no mester ta enemigu di otro. Esposo ku esposanan no mester ta enemigu ku otro. Nos tur ta uno. Nos tur tin mester di otro. I ora ku nos ta uno, nos ta den nos forsa. Nos no mester kompetí ku otro. Kompetensia ta ora ku bo ta kere ku un hende ta mas ku bo òf abo ta mas ku un hende. Nos tur tin tur kos. Tur kos ku mi mester mi tin. Abo tambe. Pero tanten ku bo ta biba attach na e kosnan mundano, bo no ta mira ku bo ta biba den abundansia. Abundansia ta e lei di universo. Tur kaminda tin abundansia. Bo ta rondoná di abundansia. Bo ta biba den un laman di abundansia. Abundansia di konosementu. Abundansia di pas. Abundansia di felisidat. Abundansia di rikesa. Abundansia di amistat. Abundansia di salubridat. Abundansia di tur kos. Ta dor ku nos no ta enfoká riba dje nos no ta eksperensi'é. E lokual ku bo ta enfoká riba dje bo ta atraé mas di dje. Si bo ta enfoká riba e kosnan ku ta preokupá bo, bo ta bo ta atraé mas preokupashon na bo bida. Stòp di preokupá. Focus riba ken bo ta. Anto bo sa kon simpel, bo no tin ku bai, bo no tin ku bai dje banda banda riba òf banda abou pa bo deskubrí ken bo ta. Bo ta djis para ketu, keda ketu, bai den bo silensio i laga bo silensio papia ku bo. Silensio ta bo amigu. Silensio ta bo maestro. Silensio ta bo konosementu. Silensio ta e abo ku ta wardando riba bo. Sali for di e euforia, sali for di e bochincha ku yama mundano. Sali for di e bochincha ku yama preokupashon. Preokupá kiko bo tin ku kome, ku bebe, ku bisti, preokupá riba bo salario, Tur kos abo i ami tin. Tur kos. Kisas e koko ta sona ki mi ta papiando, e koko ta sona manera un, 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 un grapia. Bini serka mi, laga mi splika bo, laga mi mustra bo. E kos ku bo ta preokupá p'e ei, bo no mester. Just find you. Kon? Den e silensio ku yama abo. Unda e silensio ta? Den bo. Tuma tempu pa deskubrí abo. Donald Trump ta Donald Trump pasobra e ta skucha e silensio ku ta den dje. The guy knows who he is. Ora bo deskubrí ken bo ta, un tin un bala ku por mata bo. Tanten ku abo no ta kla. You are powerful. Bo ta divine. Bo ta Dios. Tanten ku bo no kuminsá kere esei, you are stealing yourself from your own power. Life is beautiful. So, mi ta spera di por a inspirá bo awe meinta ku e mensahe aki. You are powerful. Si bo tin problema pa komprendé esei, bini serka mi. 5137779. Mi por mustra bo. Skucha e kansion aki miéntras bo ta reflehá riba e mensahe ku mi a kaba di duna bo. Oscuridad a presenta Pinta manera cos Cu speranza no tin mas Nos libertad ta den balanza Y nos dignidad ta den negosacion E curason di nos pais por wordo controla y nos tur lo lamenta. Lanta riba o pais y tuma e posicion pa bo propio libertad. E ora yega, e dia ta awe pa libertad di nos pais. E ora yega, e dia ta awe pa libertad di nos pais. Esaki ta bo programa Djadumingu Spesial ku Coach Glenn aki riba nos pagina di The Great Awakening Platform. E ora yega, e dia ta awe pa libertat di nos pais. E prome pais ku bo tin ku salba ta abo mes. Bo no por duna bo pais lokual ku bo mes no tin pa bo mes. So salba bo mes. Kon bo ta salba bo mes? Dor di spierta. Spierta. Donde sea ku bo ta. Si bo ta na Kòrsou, spierta. Si bo ta na Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Statia, Saba. Si bo ta na Hulanda, Europa, donde sea parti di mundu ku bo ta, spierta. E mundu aki ta den su fase mihó. Nos ta bai eksperensiá algun kos ku no ta dushi, pero ta importante. E mundu aki ta bai reset su mes. Anto kuné e ta trese algun kos katastrofe. Ami menshoné asina. Ku ta bai tuma lugá den den e areanan areanan di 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 nos planeta ke men di tera ku wer etsetera etsetera. Tin sierto kos no bai pasa pasobra e mundu e e e tera aki tambe tin su soul. Anto e ta bezig ta restorá su mes. Tur lokual ku ta pasando awor aki wonderful people ta pa prepara nos pa hiba nos na lugá mas elevá. Nan mester pasa. Pero pa abo por eksperensiá e lugá elevá ei, bo tambe mester prepará bo mes. Anto kon bo ta prepará bo mes? Spièrta. Spièrta. Si bo ta bibando un bida rutinario, esei ta lokual ku nan ke pa bo hasi, pa bo no spièrta. Si bo no prepará e kurpa di bo aki, e no ta bai por soportá e elevashon ku nos ta bai yendo den dje aki. Anto lamentablemente e tin ku wòrdu destruí. Esaki no ta pa pone miedu den un hende, pero esei ta un realidat. Paso nos kurpo físiko por wanta te un sierto midí di vibrashon. Si bo no prepará e kurpa, e kurpa no por handle e frekuensia, e vibrashon ku nos ta subiendo ta bai. Anto kon bo por prepará bo kurpa? Dor di spierta i dor di kambia sierto kosnan. Preokupashon ta un di nan. Miedu ta un otro di nan. Bo ta mira mi awor aki mi no ta preokupa pa nada. Nada no ta nada pa mi. Dikon? Pasobra tur kos mi tin. Mi no tin miedu tampoko di nada. Dikon? Pasobra mi sa. Mi sa lokual ku mi no tabata sa, pasobra miedu ta data for di lokualnan ku nos no sa. Show, spièrta. Mi ta urgí bo pa spièrta. Ta atento na lokualnan ku ta akontesiendo, pero for di e punto di bista positivo, pasobra e kosnan ku ta pasando ta positivo. No focus riba nan for di e punto di bista negativo. Nada. Maske ku nan ta parse di ta, nan ta aparentá di ta negativo. Look the bright side of it. Because we are heading for great wonderful things, powerful things. No focus riba e kosnan ku ta petty, e kosnan ku ta baha nos vibrashon. Mantene bo vibrashon na haltu. Stop di codiciá. Stop di ta yalors. Stop di ta negativo. Stop di busca problema. Stop di hasi moeilijk. Buska pa hasi bon. Ta intenshonalmente pa hasi bon. Wak tur hende komo bo abo mes. Trata nan manera bo ta trata abo. Hasiendo esei, bo no ta hasi solamente bon na nan, bo ta hasi bon na henter nos pais, henter nos mundu, henter nos universo. Nos ta bibando riba un Kòrsou, riba un pais chikitu, pero un pais poderoso. N ta por nada nos pais yama Kurason, kual ta e órgano di práktikamente mas importante. I ora bo bai wak kaminda Kòrsou ta situá riba henter e planeta aki, e ta situá den kurason di henter e pais aki. E planeta aki. Kòrsou su lugá ta importante. Kòrsou ta abo, Kòrsou ta ami. Nos tin ku lanta for di soño. Ya, stranheronan ta mira e balor di e pais aki mas ku nos mes. E ora yega, e dia tawe pa libertad di nos pais. Pero e ta kuminsá ora ku bo salba e pais ku yama abo, dor di spièrta. Esaki ta un programa The Great Awakening. No, djadomingo spesial ku Coach Glenn riba e plataforma di The Great Awakening. Mañana meinta nos ta bai kontinuá ku nos entrevista. Otro otro siman mañana mainta nos tin den programa Arnel Salsbach. Arnel Salsbach, e mihó pianista di Caribe. E mihó pianista, músiko ku ami ku ami konosé, ku ami a traha kuné. E hòmber ki ta un dje poko pianistanan ku por toka Músika latino i toka músika pòp, anto sin ku a ta hasi distinshon riba nan. Mañan ta bai ta un plaser pa mi entrevista e hòmber aki. Mi ta bisa bo un par di dos kos ku e hòmber aki a hasi ku ta impreshonante ku hopi hende no sa. E hòmber aki a vense su propio adikshon di sigaria su mes. E hòmber aki a kura su mes for di un malesa un enfermedad. Ku normalmente bo no ta skapa for di dje. El a kura su mes. Kon? Ku su mente i su palabra. Bo no mag di pèrdè e entrevista aki mañana meinta ora ku Arnel Salsbach, e yu di defuntu Shoma Salsbach i Doña Mafalda ku ainda ta kanta. Dus no pèrdè e entrevista aki. Oke? Arnel Salsbach. Mane nos tema otro. Um, Nicho Hurtao. Mañana te dale. Mensen, si bo tin pregunta, esaki ta bon momento. Si bo tin pregunta, en nos ta ser aki. Um, danki pa tur esnan ku a partisipá awe meinta. Susan Kong, danki Susan pa bo mensahe di awe meinta. Ya, Susan a pone un bonito mensahe. Un felis meinta pa Judira Slijker tambe. Nona tambe ta huntu ku nos, Nona Dorsant. Sherlyn Winster, um, danki pa tur esnan ku tambe ta den um, background. Danki pa Ingrid Mercelina tambe. Danki mensen, tabata un placer sirbi bosnan. Mi ta konfia ku e mensahe di awe a sirbi di alimento i enkurashamentu i motivashon pa yuda bo spierta si esei no ta e kaso ainda. Kòrda ku djis aki rato dosor nos ta bai tin un workshop kompletamente gratis pa esnan ku ta friends ku nos ami ku Eva riba nos pagina Glenn i Eva. Si bo no ta friends ainda ku nos, ey, di ki ki ta stroba bo pa bira friends ku nos? Bo mester pa nos buta kos pasa huntu. Ok, mensen esaki ta bira tur kos. Un mas, it has been more than a pleasure serving you. Ok, um, nou nos bisa te mañana ainda. Yo estuve. Bye bye. Si despiertas sintiéndote abatido y tu energía está baja, solo respira, sí respira. Respira. Si tus problemas son demasiado para soportar, las situaciones parecen estar por todas partes, solo respira, sí, respira. El aliento de la vida es tuyo para tomar. Solo inhala y luego exhala y estarás listo para seguir. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar. Cuando las nubes de tormenta se reúnen en tu mente y no puedes encontrar tu camino, solo respira. Cuando el peso del mundo está sobre tus hombros y sientes que podrías quebrarte, solo respira, sí. Respira. El aliento de la vida siempre está cerca. Solo toma un momento para encontrar tu calma. Deja ir el miedo. En el silencio de un solo aliento encontrarás la fuerza para enfrentar la prueba. Sujétate fuerte, no lo dejes ir. Siente la paz comenzar a fluir. Con cada inhalación, deja que el valor se eleve. Exhala, libera los suspiros pesados. Hay un poder profundo dentro. Solo respira y deja que comience la sanación. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar, respirar. Respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira. Respira, respira, respira. Si mi por hacia cos cu pa hopi ta parce dificil Mi sa mi por enfrenta obstaculonan cu ta para dilanti mi Mi tin un forsa den mi ser. Grandeza ta mi nomber. No tin un cos cu mi no por, paso mi sa cu si mi por. No bin bisa mi cu mi no por, ami cu Dios ta mayoria. No bin splica mi cu mi no por, mi ta e creado di mi propio realidad. Mi ta poderoso y mi ta capaz di subi e cero di mas alto. Mi ta crea pa conquista tur cos cu mi curason semper a desea. No bin bisa mi cu mi no por. No, no por. No bin bisa mi cu mi no por. Si mi por, vence tur miedo y tambe tur preocupacion. Mi sa mi por, aunke cu mundo ta bisa cu no. Den scuridad mi luz lo briya cla. No tin un cos cu mi por conquista. P'esey no bin bisa mi cu mi no por. No bin bisa mi cu mi no por. No bin bisa mi cu mi no por. Ami cu Dios ta mayoria. No bin splica mi cu mi no por. Mi ta e creado di mi propio realidad. Mi ta poderoso y mi ta capaz di subi e cero di mas alto. Mi ta crea pa conquista tur cos cu mi curason semper a desea. No bin bisa mi cu mi no por. No, no por. No bin bisa mi cu mi no por. Grandeza ta den mi, cu curashi mi lo avansa. Tur miedo mi lo supera. Mi sa mi por, si mi sa cu mi por. No bin bisa mi cu mi no por. Ami cu Dios ta mayoria. No bin splica mi cu mi no por. Mi ta e creado di mi propio realidad. Mi ta poderoso y mi ta capaz di subi e cero di mas alto. Mi ta crea pa conquista tur cos cu mi curason semper a desea. No bin bisa mi cu mi no por. No, no por. No bin bisa mi cu mi no por.